أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Тахана вай дуьйцур ду вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен хьадисашкахь дукха хьехийна хила долуш долу, хаза хила долуш долу гӀиллакхах лаьцна дуьйцур ду вай. Вайн Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисангахь аьлла: кхана догӀучу къематдийнахь шена уггар уллехь хин верг, шена уггар уллехь хин верг иза хаза гӀиллакхаш хилларг ву аьлла. Хаза хин долуш долу гӀиллакхаш тӀехь хилла кхана догӀучу къематдийнахь вайн Элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, уггар уллехь а, цуьнан герга а хир волуш ву иза. Цхьа а шеко йоцуш, кхана догӀучу къематдийнахь АллахӀ Дала гӀиттинчу хенахь вай хӀоранна лаьар ду вайн Элчанна уллехь хила, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вайн Элчанан шафаӀат вай кхача а лаьар ду вайна. Амма оцу балхана кечам а дуьнен чохь бан безаш бу, тахана бан безаш бу. Хаза хин долуш долу гӀиллакхаш шигахь долуш волниг а кхана догӀучу къематдийнахь юьхькӀай хир волуш ву. И юьхьӀаьржа хӀуттур волуш вац, и кӀелхьарвер волуш ву. Вай хӀунда дуьйцура аьлча, и хаза хин долуш долу гӀиллакхаш муьлххачу динехь а, и дино шен кхойкхург хӀун ду аьлча, уггаре хьалха АллахӀ Дела цхьаъ варий, и Ӏибадат цӀена АллахӀ Далла дуьхьа дарий, цул тӀаьхьа хаза хин долуш долу гӀиллакхаш дохьуш дена ду массо а дин а. Иштта хӀара ислам дин а, уггар хаза хила долуш долу дин а, массо а хьалха дӀадахана хила долуш долу динашкахь долуш долу массо а диканаш шена чулаьцна хила долуш долу, кхачаме хила долуш долу хӀара ислам дин, хӀара а ду-кх иштта, эцу исламехь болуш болу нах а эцу хаза хин долуш долу гӀиллакхаш кхойкхуш, царна и хаза хин долуш долу гӀиллакхаш билгалдохуш деана дин ду хӀара. Исламо чӀогӀа сутара во бусалба нах а шайн доьзалш, дуьххьара шаьш а шайн доьзалш а исламехь, гӀиллакхехь кхиабар, хаза хин долуш долу гӀиллакхаш царна Ӏамадар. Иштта хила долуш долу хӀара гӀиллакхаш Ӏамош, оьздангалла, къонахалла Ӏамош, цӀаналла Ӏамош, тешам Ӏамош, хӀара деана хила долуш долу ислам дин вайн Элчанна тӀедоьссина ду хӀара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иштта Элча ву иза, сийлахь волчу АллахӀ Дала и исламан, и хаза хила долуш гӀиллакхаш шегахь дерриш шен хилар билгалдоккхуш, ша хьастийна хила волуш волу. АллахӀ Дала боху: «وإنك لعلى خلق عظيم». ХӀай Мухьаммад, хӀай шен Элча, хаза гӀиллакхаш долуш ву хьо. Хаза гӀиллакхаш ду хьоьгахь аьлла, везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала хьастийна хила волуш волу Элча ву, Ӏалайхиссалату вассалам. Бакъдолуш вайн Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, и хаза хин долуш долу гӀиллакхаш хьагайтина вайна, бусалба вежарий, олуш хила долуш долчу хӀумангахь, дуьйцуш хила долуш долчу хӀумангахь, хьайн лулахошца, хьайн накъосташца, хьайн мостагӀашца муха хила веза а, вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, массо а хӀумангахь а и гӀиллакхаш билгалдина ду вайна. Ирс долуш верг мила ву аьлча, эцу Делан Элчанан гӀиллакхашна тӀаьхьаваьзнарг ирс долуш стаг ву иза, хьекъал долуш стаг ву иза, АллахӀ Дала дуьнен чохь волушшехь дика болх бина стаг ву иза. И Делан Элчанан гӀиллакхаш Ӏаддитина, ас со бохуш хила долуш хӀуманна тӀаьхьа а ваьзна, шен дегӀан ламазашна тӀаьхьа а ваьзна лелаш хила волуш волу стаг, иза декъаза хӀума ю иза, гӀийла хӀума ю иза. Декъаза ваьлла стаг ву иза. ХӀунда аьлча оцу балхо и хӀаллаквийр волу дела, оцу балхо а кхана догӀучу къематдийнахь юьхьӀаьржа а хӀоттур волу дела. Иштта гӀиллакхаш дуй ша, бусалба вежарий. И гӀиллакхаш вай тасалахь, кхана догӀучу къематдийнахь лакхара хила долуш долу, оцу ялсаманин даржашка вай кхачор долуш долу. Сийлахь волчу АллахӀ Дала хьахийна хила йолуш йолу ялсамани ю иза. «وسارعوا إلى مغفرة من ربكم». Аша сихо е, оцу АллахӀ Дала шайна гечдина долуш долчу Ӏибадат даре аша сихо е. Сихо е бохург хӀун ду? КӀезиг, кӀезиг ю шу хан дуьнен чохь бохург ду иза. Шайга йолу хенца, шайга йолу могушаллица, оцуьнца мелла а сихо елаш. Оцу АллахӀ Дала шайна гечдина долуш долчу Ӏибадатанга а, белхашка а. Иштта сихо елаш: «وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين». Шен шоралла стигланаш, лаьтта оццул йоккха хила йолуш йолу, оцу ялсамане даха сихо елаш, цига даха шовкъе хилалаш, боху сийлахь волчу АллахӀ Дала, «أعدت للمتقين», иштта ялсамане ю иза, дуьнен чохь шех кхера хила болчу нахана, царна кхоьллина ю ша, царна кечйина ю ша иза. «الذين ينفقون في السراء والضراء», уьш бу уьш, оцу ялсамане ша шен дуьхьа кечйина хила болуш болу уьш, къайлах а, шаьш болуш а, нахана гуччохь къайлах а сагӀанаш луш берш бу уьш, «والكاظمين الغيظ», шайн даг чохь кураллаш йоцуш, таьӀна хьастабелла хила болуш болу, шайн оьгӀазло хьулъеш собаре хила болуш болу уьш бу уьш, «والعافين عن الناس», нахана цуьнан жима хӀума даьллера аьлла бехк ца буьллуш, нахана къинтӀера бовлуш берш бу уьш, والله يحب المحسنين. И Ӏибадаташ деш болуш ван, уьш мухьсининаш бу, уьзуш ша дукха безаш бу боху сийлахьволчу АллахӀ Дала. Вайна ялсамане йийцчи, и ялсамане дукха мел юьйцу вай ма, иза ялсамане къехкаш ду. Иза ялсамане даха я шовкъе да дуй те вай, вай хьехамаш бан эша оьший те аьлла хьоле девлла ду вай. ДӀадахана хила долуш долу хьехамехь, оццул шайга хаза ялсамане ас йийцича, ас жамаӀате дахкар дозалла шайга дийцича, валлахӀи, цхьа стаг тӀе ца кхийтира шу, эхь ду шуна. АллахӀ Дала шуьга жоп боьхур ду шуна. Шайн беш хила болуш болу хьехамаш хьан ца лацар, иза дакъазалла ю шуна. ВаллахӀи, биллахӀи, таллахӀи, хӀо маьждиге ца дохкуьйтуш, хӀо Ӏедало я цхьана хӀумано вай сецош, вай цхьа ницкъ беш далахьара, ша-ша хьеравала гӀерташ, гӀазот даккха гӀерташ хьераваьлла лелар ма вара вай. Хабарш юьйцур яра-кх вай. Тахана дахка йиш ю, паргӀато ю, аьтто бу, массо а хӀума ду, маьждигаш ду, даьсса лаьтташ маьждигаш ду. Ас хьехамаш ладоьгӀуш дӀа а яхна шуна эхь а ца хета. Эхь ду шуна. 12 маьждиг даьсса лаьтташ ду шуна хӀокху юьртахь. ВаллахӀи, АллахӀ Дала шуьга жоп боьхур ду шуна. Шу могушалла шуна даим лаьттар яц шуна. Шу даимана дийне лаьттар дац шуна. Шу дӀакхелхар ду вай, дӀакхелхинчул тӀаьхьа Ӏийр ду вай, да висийла. ХӀай дуьненан синкъерамаш Ӏадбитина хила белира вай. И телевизораш Ӏадйитина хила елира вай. ХӀокху дийнахь кечам бан безаш хилира боху, эцу мах хьоькхур бу, эрна хир ду-кх тӀаккха ша дерриге. Дала, Делан Элчано боху аьлча, бусалба стаг дог тохадала дезаш ду. ХӀун боху те Дала аьлла? ХӀун боху те Делан Элчано аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам? Вай хӀун деш ду? Вай ладоьгӀуш, ладоьгӀуш Ӏаш ду-кх кхана, кхана, кхана. Кханенга хьо вер ву вац хаьий хьуна? ВаллахӀи, биллахӀи, цхьана а дегӀана а. Ша кханенга вер ву вац. Со билггал кханенга вер ву аьлла, цхьаъ хьалагӀаттийша. Оккхул хила болуш бу цхьа пама хаьддинехь девлла ма ду вай. Кхин ницкъаш болуш ма дац вай. Вайгахь цхьа ницкъ бу моттахь а, вайга цхьа хьал ду моттахь а, вайл даьӀахь хӀума ша ма яц. وخلق الإنسان ضعيفا. ДаьӀахь волуш кхоьллина ша боху адам Дала. Вайгахь цхьа ницкъ ба бац, бу моьтту цхьаболчарна. Хабарш дийцарх ялсамане чу гӀур вац шуна. أعدت للمتقين. Дуьнен чохь шех кхер хила болчарна кхоьллина ю ша боху Дала. Хьо хаза ву, хьо онда ву, хьо тайна ву, хьо тӀеххьаьлла ву. Оцарна кхоьллина яц иза. Къахьега дезаш ду. ГӀатта везаш вахь, гӀатта веза. ВагӀа везаш вахь, вагӀа веза. СагӀа дала дезаш, сагӀа дала деза. Олучохь оьзданиг ала деза. Тешаме хила веза, оьзда хила веза. Багахь-м мунафикъинаш, ас даим олуш ма ду шуьга. Багахь-м вайл чӀогӀа мунафикъинаш-м Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, агӀонна тӀе а хӀиттина, наггахь оьцучун цуьнца гӀазкхи боьдуш лелла хила болуш бу мунафикъинаш, уьш баьхий жоьжахатин кӀелхьарда. إن المنافقين في الدرك الأسفل من النار, баккъала мунафикъинаш, куффаршна, мушрикиншна, массарна бухахь хир бу аьлла-кх Дала. Багахь ма хилийта вай, ислам бусалба вежарий. АллахӀ Делан дин тӀедерза. ХӀора дийнахь хьан дахар чекхдолуш ду хьуна, хӀора дийнахь валар хьуна тӀедогӀуш ду хьуна, хӀора дийнахь хьан дуьненан дахар чекхдолуш ду хьуна, хан дӀайолуш ю-кх вай. Хьасанул Басри, Дала къинхетам бойла цунах, цо ма-аллара, хьан дахар ша дерриге хьалавахь доӀуш хила долуш са ду хьуна, ахь са массо а доӀу хьан дахар чекхдолуш ду хьуна, бохуш хилча, ва хӀора буьйсанна, хӀора Ӏуьйранна, и эрна хенаш дӀа хӀунда йохуьйту те вай? Кхин деш хӀума а ца хилча, вайл мукъа нах да ма дац, асар деш стаг вац вай. Цхьа хӀума деш стаг вац вай, массо а хӀума дукхах болуш болчара цхьаберш къахьоьгуш балахь а. ПаргӀат ду вай, довга къа а ца хьоьгуш, массо а хӀума доллуш Ӏаш ду вай. Ша дерриге галдаьлларг хӀун ду? И дуьне дукха карадара ду-кх. Дуьзза вай, бусалба вежарий. Делан Элчано хӀун аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам? Ша шен умматан къеллех кхоьруш вац аьлла-кх цо. Царна дуьненан даьхни кара а деана, уьш галбовларна кхоьруш ву ша аьлла. Шен дуьненан даьхни ган ма деънехь, вай галдовла дохкуш, тиладалла дохкуш ду-кх вай. Ца беш, хьехамаш ца беш дац. Ӏибадат ца дойла йолуш дац, Ӏибадат дан меттигаш бу, массо а хӀума а ду, Къуръан Ӏамо меттиг бу, массо а хӀума а ду, амма хӀора а ша-ша хӀокху дуьнен чохь висина ваьлла моьттуш, ша вуьсур ву моьттуш, дӀалелаш ду вай, валлахӀи, вуьсур вац. Цхьа а вуьсур вац. Тахана хӀокху вай гулдаларх терра, 50 шо даьллачул тӀаьхьа хӀокху кхин нах хир болуш бу, вай дерриге латта бухахь а, нӀаьнаш даа а де, дакъа а де лаьтташ хир долуш ду. Тахана вай дина хила долуш ду Ӏибадат, тахана вай дина хила долуш ду Ӏибадат доцург цхьаьллиг цхьа хӀуманна хир долуш дац. Цундела къахьега деза, бусалба вежарий. АллахӀ Дела реза воцу хӀумаш хьадита деза вай, гӀийбаташ деш до вай, цӀе яьллалц санна. Цхьана стагана хӀума ала лаьа вайна, цуьнан бехказло ца ло вай. Жимма иза хьалманга цуьнан цхьа хӀума галдалахь а, гӀовва, и ваа кийча ду вай, хӀунда ду вай оцу хьолехь? Дера ду вай дегнаш боьха долу дела. Уьш цӀандан гӀерташ вай къахьоьгуш доцун дела. Уьш цӀанлур долуш дац шуна, Дала Делан Элчано боху хьаэцчул тӀаьхьа бен. Хьайн дахар Дала Делан Элчано ма бохху, ахь дӀанисдинчул тӀаьхьа бен хьан ийман дузур дац хьуна. Хьо тахӀажжудна гӀаттур вац хьуна, хьо Ӏуьйра ламазна гӀаттур вац хьуна. Хьуна хӀумма далур дац хьуна нагахь санна, хьо хьой а нисвала а гӀоьртина, хьайн хьал хьо хьой хийца гӀорталц. АллахӀ Дала Къуръан чохь ма-аллара, Ша шу хьелаш хуьйцур дац шуна, шу шаьш шайн хьелаш хийца, аш шаьш бахьанаш леладаллалц. Шуна Делан Элча ван а веана, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀокху хьан а веана хьехам бина шу ийманаш тадийр ду моьттуш ду шу. Делан Элча дӀавахана дуьнен чуьра, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цо шен суннат дитина ша везачарна. Цо шен гӀиллакхаш дитина ша везачарна. Цундела Делан Элча везаш хила болуш болу нах, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Делан Элчан суннатехь дӀабоьлхуш бу шуна. Амма вай дукха деш хӀун деш ду? Вай, вай дегӀан лаамаш тӀаьххье дӀадоьлхуш ду-кх. Шел онда ву, шел чӀогӀа ву, цхьа а ца хета вайна, буьйсанна хьалха эттина хьайна тӀера юрт дӀатаса къона хала яц вайгахь, кхин ницкъ бац вайгахь. Амма багоший, цаьрга кху тӀаьхьа де ду-кх вайгахь. Вайгахь санна ийманний, вайгахь санна чӀогӀа дика качествош, къонахалла, майралла я яц-кх. Амма Къуръанций, суннатций дӀадаха доьналла дац-кх вайгахь. Хаза хин долуш долу гӀиллакхаш. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху, вай сихха цхьамма цатам ма хиллинехь, сразу ас со суна муха эр дара, цо хӀара мила ву суна и ала олий, вай куралла хьала а йолий, хьаставелла хила везар, кӀеда-мерза хила везар, собаре хила везар, может, хьуна дуьхьал ве кортан дика воцуш хир ву, может, и цхьана хӀумано оьгӀазвахийтина хир ву, мух делахь а, иблисо галваьккхина хилча, со собаре хила веза, кхана Ӏуьйранна жимма со собаре хилчхьана, и суна хьалха юьхьӀаьржа хир ву аьлла, Делан Элча шен мостагӀашца иштта хилла, накъостам хьов бохуша, и хӀума ша дерриге дӀа а кхуссий, хӀан-хӀа, ас со, хьо мила ву? АллахӀ Дала хӀун боху вайга? ادفع بالتي هي أحسن. Нагахь санна хьайца цхьамма сонтанал лелийнехь, нагахь санна хьайца цхьаъ сонта лелаш валахь, цо хьайн матта чам бойуш балахь, и хьоьца гӀиллакхех воьххехь, АллахӀ Дала хӀун боху? Цунах тера хила боху хьоьга. Цунна тера дуьхьал ала боху хьоьга. ХӀан-хӀа. АллахӀ Дала хьоьга хӀун боху? Цунах тера ма хила боху хьоьга. Цунах тера ма хилалахьний, собаре хилалахьний, ахь хьайгара хаза гӀиллакх гайталахьний, ахь дуьхьал олуш дерг оьзда хилийталахьний, хьайгара собар гайталахьний, кхана Ӏуьйранна и накъоста хьоьца гӀиллакхех воьхна хила волуш волу и стаг юьхьӀаьржа хӀоьттина карор ву боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. ХӀунда аьлча метта вогӀур ма ву шен оьгӀаздонах. Метта ма веанехь, цо ойла йийр ма ю, хьажахь, соьца ма гӀиллакхех чекхвели иза, ма собарех чекхвели иза. Со ма ледара хилла цунна хьалха, со ма гӀиллакхех воьхна хилла, цо ойла йийр йолуш ма ю. Кхана ца яхь, кхана Ӏийр йира цо. ХӀара догӀмаш кхоьллина волчу АллахӀ Дала боху иза. Кхана Ӏуьйранна хьуна хьалха юьхьӀаьржа хӀуттур ву иза. Хьажа, сийлахь волчу АллахӀ Дала вайга муха хаза гӀиллакхаш гойту вайга. Собаре хила боху АллахӀ Дала. Вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иштта хаза хин долуш долу гӀиллакхашка вай сутара дина, бусалба вежарий. Цо аьлла: «وخالق الناس بخلق حسن». Шаьш Ӏачийнахь, вовшах юккъехь хаза хин долуш долу гӀиллакхашца хилалашний, вовшах хаза гӀиллакхаш леладелашний, вовшах собаре хилалашний, вовшах къинхетаме хилалашний, вовшах бакъаш Ӏалашбеш хилалашний, вовшах хьагӀ еш ма хилалашний, вовшах бакъаш ма бетталашний, вовшах мостагӀаш ма леладелашний, вовшах цабезамаш ма лелабелашний, боху вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и ша дерриге дӀа а даьккхина, нийсса бӀаьстенехь а доьлла, дӀадоьллуш ду-кх вай. Хаза хин долуш долу гӀиллакхаш. Царна юкъадогӀуш церан уггаре хьалха дерг хӀун ду аьлча, الإخلاص, ахь лелош хила долуш долу хӀума Делан дуьхьа ахь леладар. Хуу делахь, АллахӀ Дела реза вархьама, цхьанне гайтархьама, ца гайтархьама, дика ву алийтархьама, оьзда ву алийтархьама, чӀогӀа ву алийтархьама, ахь лелийна хила долуш долу Ӏибадат АллахӀ Дала хьоьгара къобал дийр долуш дац хьуна. Ша АллахӀ реза веш, АллахӀ Дела реза ву ахь дина хила долуш долу Ӏибадат бен АллахӀ Дала хьоьгара къобал дийр долуш дац. И ихлас бохуш хила долуш долу хӀума, иза бусалба динехь а, и Дела реза вахийташ хила волуш волу стагана, Ӏибадат деш хила волуш волу стагана уггара хала хӀума ду иза. Уггар цо чӀогӀа лардан дезаш хӀума ду иза, иблис уггар чӀогӀа хьоьгара галдаккха гӀерташ хила долуш долу хӀума ду и ихлас. Хьан ният. И ният догӀо гӀерта иза, хӀунда аьлча ахь мел дукха Ӏибадаташ дичи а, хьан хилла ният гал ма даьллинехь а, хьан ша дерриге Ӏамал-Ӏибадат довш дуй хаьа оцу иблисан. Цундела бусалба стага уггар хьалха лардан дезаш, бусалба стагехь хила деза гӀиллакхашха ду хьуна, ша деш хила долуш долу цӀенна Делан дуьхьа леладарий, моттарийн бохуш долу хӀума шен гена даккхарий. Ихлас бохург юха хӀун ду аьлчи, أن يجعل المسلم كل أعمال الله سبحانه وتعالى, ахь деш хила долуш ша дерриге Ӏибадат, ахь олуш хила долуш долу Ӏибадат ша дерриге а, ша дерриге а оцу АллахӀ Делан дуьхьа ахь дар ду хьуна, и АллахӀ Дела реза вархьама лоьхуш. И АллахӀ Дела реза вархьама. وليس طلبا للرياء والسمعة, хьо хазийта а, хьо гӀаравалийта а, моттараллина а, цхьана хьаставалархьама а доцуш. فهو لا يعمل ليراه الناس. И мухлис хила волуш волу стаг ша деш хила долуш долу хӀума нахана гур вац те со олий ца до цо. Ша деш хила долуш долу Ӏамал-Ӏибадат нахана гур дац те олий ца до цо. Нахага ша хьеставайтийтархьама ца леладо цо. Цуьнан цхьа лаам бу, иза АллахӀ Дела реза вар ду-кх. Сийлахьчу АллахӀ Дала и цӀена хила долуш долу нияташ лойла вайна. فالإخلاص واجب في كل الأعمال. Ихлас муьлххачу Ӏибадатангахь ваджиб ду иза, обязательно ду иза. Хьан ният дуьххьара дуьйна цӀена хила дезаш ду. ХӀунда аьлча веза а, сийлахь хила волуш волу АллахӀ Дала لا يقبل إلا ما كان خالصا. ЦӀена шен дуьхьа хилларг бен АллахӀ Дала хьоьгара хьаоьцуш доцун дела. Сийлахьчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: ألا لله الدين الخالص. Само елашний, и ша дерриге Ӏибадат, и дерриг Ӏибадат шена ду шуна боху сийлахьчу АллахӀ Дала. И бохург хӀун ду? И Ӏибадат а ша дерриге ша реза вархьама дан дезаш ду шуна. فالإخلاص شطر العمل الصالح. Ахь деш хила долуш долу, хаза хин долуш долу и Ӏибадат. Оцу Ӏибадате ши дакъа ду ахь лардан дезаш. Я ши богӀам бу эр ду-кх вай. Хьалхара богӀам хӀун бу аьлчи, и ният ахь АллахӀ Делан дуьхьа, и АллахӀ Дела реза вархьама хиларий, шолгӀаниг, والصواب وموافقة الحق والسنة. ШолгӀаниг хӀун ду аьлча, ахь деш хила долуш долу Ӏибадате нийса хиларий, Делан Элчано ма хьеххара хиларий, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. И ши дакъа ахь лардича бен Ӏамал-Ӏибадат вайгара къобал хуьлуш дац. Иштта вайн Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: إن الله لا يقبل من الأعمال إلا ما كان خالصا وابتغي به وجهه. Баккъала а, вайн Элчано дуьйцу, веза а, сийлахь волуш волчу АллахӀ Дала цхьана а лайнера Ӏибадат къобалдеш ма дац хьуна, нагахь санна оцу Ӏибадатангахь АллахӀ Дела реза вар лоьхуш, цӀенна оцу АллахӀ Далла цо Ӏибадат дина дацахь. Ихлас бохуш хила долуш гӀиллакх, пайхамарший гӀиллакх ду иза, Ӏалайхимуссалату вассалам, сийлахь волчу АллахӀ Дала аяташкахь, дуккха аяташкахь хьехийна уьш: واذكر في الكتاب موسى, хьахаде, Муса хьахаве ахь, Муса пайхамар, Ӏалайхиссалам, إنه كان مخلصا وكان رسولا نبيا. ЦӀена ният долуш вара иза, цӀена стаг вара иза, шен Ӏибадат цӀена АллахӀ Далла деш вара иза, элча вара иза, пайхамар вара иза, сийлахь волчу АллахӀ Дала. Иштта: واذكر عبادنا إبراهيم وإسحاق ويعقوب, хьахаве ахь ИбрахӀим, Исхьакъ, Якъуб. Кхетаме дай хила болуш болу уьш, иштта царна а делла ша цӀена хила долуш долу ният, цӀена нияташ долуш бара уьш. Шена гергахь лераме дукха безаш хила болуш шен лайшах бара уьш боху сийлахь волчу АллахӀ Дала, кхин дуккха аяташкахь шен пайхамарш хьестабо. وجاء أعرابي إلى النبي صلى الله عليه وسلم. Цхьа арахьа Ӏаш хила волуш волчу акха Ӏаьрби олу цунах, иза тӀевеара вайн элчанна, цо элира: يا رسول الله, хӀай Делан элча, الرجل يقاتل للمغنم, цхьаволу къонах хонц яккхархьама тӀом беш хуьлу. والرجل يقاتل ليذكر, шолгӀаниг ша наха хьахор вац те аьлла, иштта Ӏибадат деш верг хуьлу. والرجل يقاتل ليرى مكانه, кхоалгӀаниг шен меттиг гайтархьама, иштта тӀом беш верг хуьлу. فمن في سبيل الله, царах Делан некъа тӀехь мила ву аьлла. ШолгӀа, кхоъ а Делан дуьхьа бохуш ма ву шиъ, делахь а дуьхьалечун хонц яккхар ду, шолгӀаниг ша хьахавайтар ду, кхоалгӀаниг шен ас со бохург хьалхадаьккхина лелаш ву. ТӀаккха вайн Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла-кх: «Хьайн са юкъадиллина хьо лелаш валахь а, хӀетте а, и Делан дуьхьа дацахь, хьоьгара и къобал хирг ца хилар билгалдоккхуш. من قاتل لتكون كلمة الله العليا فهو في سبيل الله». АллахӀ Делан дин айба гӀерташ, АллахӀ Делан дош айба гӀерташ лелаш хила волуш волниг, и цуьнан гӀазот ду-кх Делан некъа тӀехь аьлла. Цундела цо хӀун гойту? Ахь мел чӀогӀа хьайна гергахь уггар хьайн хьоме долуш, хьайн са юкъадиллина хьо лелаш валахь а, хӀетте а хьан ният дацахь а, оццул чӀогӀа ахь къахьегчи, АллахӀ Дала хьан ният ца хилчи, хьоьгара и къобал дийриг ца хилар гойту цо. Цундела баккъала а хила волуш волу бусалба стаг, цунах иблис дӀакъаьстина, шайтӀанаш дӀакъаьстина. Царна васвасаш а ца ело царна, хӀунда аьлча АллахӀ Дала цӀена хила болуш болу шен лайш оцу шайтӀанах Ӏалашбина болу дела. Цуьнан боху вайн кара боккха, оцу иблисо аьлла хила долуш долу дешнаш АллахӀ Дала Къуръан чу хьадалийна. قال, оцу иблисо элира: «رب بما أغويتني لأزينن لهم في الأرض ولأغوينهم أجمعين». Иштта ша АллахӀ Дала ялсамани чуьра эккхийна, шен къинхетамах гена даьккхичи, цо элира-кх: «Делахь ша латта тӀехь хьан лайш тилбаза Ӏийр ма дац ша, массо а гал мел даьлла хила долуш санна хазадийр ма ду ша царна. Массо а гал мел даьлла хила долуш хӀума царна хьоьхур ма ду ша, إلا عبادك المخلصين». Ахь цӀанбина хьан цӀена хила болуш болу лайш боцуш, царна некъ бац шен, бисинчарна массо а гӀомаш хьоьхур ду ша, массо а гӀомаш хазадийр ду ша. АллахӀ Дала цӀена хила болуш болу шен лайшах дойла вай. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: «إلا الذين تابوا وأصلحوا واعتصموا بالله». Шаьш тоба а дина, цул тӀаьхьа шаьш Ӏамал-Ӏибадат шайн цӀандина, оцу АллахӀ Делан Къуръанах, суннатах таса а белла, «وأخلصوا دينهم لله», шаьш дина хила долуш долу Ӏибадат, и ша дерриге динах мел тасаделла хила долуш долу хӀума, цӀенна АллахӀ Делан дуьхьа дина хила болуш болниш, «فأولئك مع المؤمنين». Уьзуш-м цул хьалха цара мел даккхий къинош летийнехь а, амма эттехь аша тоба а дина, шайн Ӏамал-Ӏибадат цара цӀандина, шайн нияташ цӀандина, цӀенна АллахӀ Делан дуьхьа цара Ӏибадат дахь, уьш муъмининашех бу хьуна, «وسوف يؤت الله المؤمنين أجرا عظيما». Оцу АллахӀ Дала тӀехь кхана долчу къематдийнахь баккъала а оцу муъмининашна чӀогӀа хаза ял лур ю ша, хазонца, диканца бекхам бийр бу ша боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Иштта вайн элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и АллахӀ Дела шу куцошка хьоьжуш вац шуна, шу даьхнашка хьоьжуш вац шуна, делахь а шу дегнаш шу а, аша деш хила долуш долу Ӏамал-Ӏибадатанга хьоьжуш ву шуна боху. Цундела АллахӀ Дела мича хьоьжуш ву хаа деза-кх вайна хӀоранна, и АллахӀ Дела вайн дегнаш чу хьоьжуш ву-кх. Вайн нияташ муха ду хьоьжуш ву иза. Ахь цхьа хӀума олуш делахь, оцу АллахӀ Далла хьан ният хаьаш ду хьуна. Хьо цхьана хӀумане ладугӀуш валахь, оцу АллахӀ Далла хьан ният хаьаш ду хьуна. Хьо цхьа хӀума деш валахь, оцу АллахӀ Далла хьан ният хаьаш ду хьуна. Оцу АллахӀ Делах цхьаьллиг цхьа хӀума къайладолуш дац цундела, и АллахӀ Дела тӀехӀоьттина вуй вайна хаьаш, вайн нияташ цӀанда деза вай, рияах, кхидолчух а, ихлас бохуш хила долуш долу хӀуманна тӀехь а, хӀораммо шен догӀмашна вай массара а цхьатерра вайн нияташ цӀандан гӀерташ къахьега деза-кх вай. Эс бусалба стеган хила деза хила долуш долу гӀиллакхаш хьадуьйцуш, уггар хьалха вай хьахий а и ихлас бохуш хила болуш болу бохха. Сийлахь волчу АллахӀ Дала цӀена хила долуш долу нияташ лойла вайна. Сийлахь волчу АллахӀ Дала шен дин дезар лойла вайна, шен дин тӀаьхьадазар лойла вайна. Тахана, бусалба вежарий, вай-м дуьйцу новкъа долу дела, тӀебоьжчу нах кӀеззиг болу дела, вай хьал чӀогӀа тиша ду шуна, вай чӀогӀа бохк галбаьлла шуна, вай Делах чӀогӀа генадевлла шуна. ВаллахӀи, нагахь санна вай тӀе ца дерзахь, тахана вайгахь долуш долу ниӀматаш АллахӀ Дала вайгара хьаоьцур долуш ду шуна. Тахана дуьнен чохь даа рицкъ доцуш, лартӀехь шен дуззалц, шен кӀордаллалц, шен оьшучул дайа хий доцуш, кху лаьтта букъа тӀехь дукха нах бу шуна. АллахӀ Дала вайна аьтто бина шуна. АллахӀ Дала вайна паргӀато елла шуна. Цундела хьера ма довли вай, цхьа жимма охьадисси вай, аса АллахӀ Далла Ӏибадат дай вай, денахь ша дерриге Ӏибадат вовшах тоьхчий а, вай эха сахьтехь Далла Ӏибадат деш ца хилча, вай ийманаш муха хир ду? Вай маьждигаш муха дезар ду? Вайн Далла Ӏибадат дан вай хӀун дог догӀур ду? Хьан жиммалц АллахӀ Деле хьехош, хьан жимма юха а хьаьвсина, таг дӀавуллучу къар-къар-къар-къар доьлу вай, бусалба вежарий. Таг дӀавуллучу хенахь, хьалха дӀабахана хила болуш болу нах, и тезет шена даьлларг мила ву хууш ца хилла-кх, берриге боьлхуш хилла-кх тезет, таг дӀавуллучу хенахь. Вай ша дерриге синкъерамехь са ма ду цигахь. Ма е гӀовгӀанаш баха дийш ма ду вай кешнашкахь. Вай хӀунда ца доьлху? Хьо буха висина моьттуш ву хьо? ВаллахӀи, биллахӀи, ца висина. Цхьаьллиг цхьаъ висна а ма вац, вуьтур волуш а ма вац. Цундела, аса кешнаш дахча ма вац, тахана хан ма хьа ма ца елла аса кешнашкахь. ГӀовгӀанаш ю, гӀовгӀанаш ю дӀайоьдуш. делха дезаш меттиг ю-кх иза. АллахӀ Дала бусалба долуш кхалхар лойла вайн, бусалба долуш дахар лойла вайн.